Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó mor báiyain ókkol, dekíyore kúci laiggé. Lekin yiánor mazé ekkán diyan hotá hoitó mone hoódde. Ze báiyain de dec, Bangladecór mazé dhouware dór, Bangladecór mazé dhouware dhouware hoór, kene rakkó añáre buli hoiyóre, añára rakkó añárella, añára rakkó añáre zindigir mazé Bormaye añáráre dibo né. Mog bagiye dibo né. Añára rakkó añáre ze tará tuar murár bútore rait din zukore fukore hábai, e thándar mazé gastala gúm zai, nizor zanoré maloré kurbani goríyore, Arkanor zobinot asé, ítarar fúañti zona. Ítarar fúañti akkuare tuogói na. Há? Bangladecór kempor mazé aijjó ken kemp fúrai diyé de abar cúru. Ar ebbar ken kempor mazé maincór gór fúrai diyé de. Ó zalemor fuain ókkol. Endilla zalem zani fúniyóre, hoggúa thiañ foicálla buli besa kina óiyore, idún maa boinain de izzot aburut félai diyóre, ahéri dhebalot Bangladecór zobinot ai. Ze zagar mazé añárar Arkanor mazé januar foijjonto no táker, hé zagat aiyóre Rohingya bocobac goródde eçe ekkán terfalor tole, híin uddúa furai dór. Hangir Point faáthi turáttu goijjá noór né ar? Hotá de bicí hóraf guaiyé. Há? Ó zalemor fuain ókkol, tuáñráttu giyan ór. Ar moloi mastor zedún kempor mazé asó, tuáñrar háiya, córom, gairot bekkín hoçé giyói falla. Há? Zedún moloi asó, mufti asó, tuáñra zodi gairot goró de óile, tuáñra zodi dawotor hotá hoó de óile, Arkanor zobinor mazé jihad foros óiye de yían zodi alal elan fottí din masóttu nomásor mazé hoó de óile, keén awame jihad no goríbo? Hár fuzzí hone no dibo nizor meçilla? Bormar mazé uggúa ailolla haçahaçi di faijjíla de noni. Ó begairotta manúic ókkol kempor mazé sóbil hái hái boói roiyó de. Háiya corom hoçé, izzot hoçé? Há? Ó maincé hoibó, ze maincé yattún gom zaga hoçé ham gorá no forer, neçat hái farir, zattú ekfara zabar no accíl. Rait din íte dargúa bisé háiye. Toóu uddá de dargúa bisé háiye de uddá de hé azadi de loon no for, hé cánti de loon no for. Há? Kempor mazé aijjó ken jihadolla aijjó ken hoó forer, nizor akol hoçé, nizor gairot hoçé, nizor mal doulot hoçé, nizor théngor tolor meçi hoçé. Aijjó ken kempor mazé bazi ókkol hoó forer. Bout zone hoibó, "Alar fua alain, tuáñra ki zano de bidecót boi boi ere gal maró de?" Hoibá de no. Bidecót boi roi de hítara hák loi ere boi roi de, ruú ódo de Arkanor mazé bout zon. Cótor ma fañs zon noóile híndilla asé de. 95 zone báfa sinta gorér de. Ó mor bazi ókkol, babbáin ókkol, ar hotodin foror háñcot tákiba, terfalor tole tákiba? 40 bosór, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór umoror mazé mori zaibi. Aiyér de generation, 25 bosór, 30 bosór, 35 bosór ze maincóre zodi ore doóna bazi ókkol, añára 10-12 lak manúic así de, to 1 lak manúic zodi Arkanor zobinor mazé zodi añára zai de óile, e Mog ín dáibolla zaga faibo né? Luwaibolla zaga faibo né? Borma ma asé de inde tabbe ói zargói, íte mojburi goillé gorók, badda dinna nosol felai no fari goillé gorók. Ya kiyá Bormar mazé óde óde Mog bagire training dito hoór, Mog bagiye ze tor mazé dhak marer, Bangladec dáibolla giya gorór. Hangir fuain ókkol ARSA zai no faro tuáñra? Há? Magir fuain ókkol. Ó Allah, auzu billahi minash shaitan. Tuáñrar gairot hoçé? Tuáñrar maáre boinore Moge zena goijjé de tuáñrattú kena gorí logói no utare. Há, suddir begairot ókkol, beháiya maincór fuzzí ókkol, begairotta nosol ókkol. Sóbil hái hái ore de asé, akol hóraf ói giyé de. Ar begairotta moloi ókkol foriyar thiañ loi, hóoro thiañ loi biya goijjé de. Attua moloi, fattua moloi, zeb moloi, bazar gua moloi, maggua moloi. Hína, begairotor fuain ókkol. Há? Hoibó de aró moloi ókkol innoiddo, innoiddo. Moloi ókkolore híin aiyé de gail dide. Al ulama warasatul anbiya buli hoiyóre zine nam dór, ham hoçé goródde? Há? Ham hoçé goródde? Holak fuain kemmó ma moloi foijjó de asó? Há? Íci diyóre zoóna, nizor hók loóna. Bidecót asé de ítara 1 thiya farer, 4 na farer, 5 thiya farer, ze zeddúr farer héddúr dedde noni. Bidecór mazé asé de ín bicí cántit bóle tháijjo ni tuáñra. Amerika, London, Kanada, Denmark, Switzerland, Holland, héçe zai boilla bana fakka ódde, héçe zaiyóre kaferor bandi boni faribá. Buijjó né báiyain ókkol, mazarot bura óile maf, bála óile dua goríyo. Báiyain ókkol, bor dhíla hoó za, hotábattára hoó no za de, e maincór hálaf saindilla uldha sidá ín dekíle mogor hotá de asé, roóna zagói hétolla hoitó mone no hoó de báiyain ókkol mazarot. Ó bazi ókkol, aijjó báfibar sinta ar goríbar wokto nái, bel góli zargói. Zar zar hók tete tuaibólla báfa sinta gorí zar zar fuain dóre tete hoó. Zar zar fuain dóre tete Allar rastar mazé Allaye hoiyé de híyan loiyóre bodola goró. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allaye jonnot loi mal loiyóre bodolibó hoiyé de. E rasta híyanor mazé bazi ókkol dóriyóre Allaré razi goríbolla jihad fi sabilillar mazé ó Rohingya koum ókkol bekkún lami zogói. Allaye añára bekkúnore kobul gorouk. Allattú bekkúne rait din mago, añárar hók faiyóre, añárar Arkanor zobinor mazé añára azadi loiyóre, Islami hókumot kaim goríyóre Arkanor zobinor mazé zindigi guzara goríbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.